Hey amigos de Enciende tu Juego, sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. En esta ocasión tengo el unboxing de Ignition Assault, aquí con los hermanos Jara, y sin más, comencemos. Hasta me quedé y no necesito vendarles, creo que fue de más el buen cambio. Vamos. Entonces sabes que están grabando. Izquierda o derecha. En medio. Todo. Ya tenemos la intro de Hawk de Avengers. Nada. Ay, ¿por qué no haces esa de intro? Debido a su top. A ver, hay caja. Y como este canal pues hacen unboxing mientras juegan Power Rangers. Simón. Ayúdame. Witch O sea, caca. Ahorita acabo acá. Jesucristo, ayúdame. ¿Qué se va a decir si estás diciendo eso? Tienes que hacer como Río. Ese como huevada. Roberto Pérez. Repetidora. Oh shit. Oh shit. Ahora esto. Y la repetidora. La repetidora ya. Como que ya todos tienen. Solo por el time. El Luna Time. Todo lo que se juega Time. Todos juegan. Hablando de Time. Guardianes, no sé qué. Solo la oveja. Hasta ahora. La oveja y la perpetua. Depende para qué la oveja por lo que ya viene el Shalom. La perpetua hasta que salgan las cosas. Este ritual. Basura Sky Striker. Hunter. Ah, cierto, yo conseguí electromita. Y tenías. Un niño de casarte. Antes de los perros pequeñitos. Ese es el estilo de Lisa. Karakuri. Confesiones mientras habla Profile. Coda. De hecho, yo antes era Ya. De hecho, yo antes era mujer. Ahora. me quedo escuchando ese luego vamos a checar ¿Cuándo viene? Luego estoy ingeniería. Más rituales. De Gravity. Pancrato. El nuevo Pancra. Más cosas está en teoría. Así le dice. No, de hecho sí es un nuevo Pancra por lo que se baja, pero no es lo mismo. No es Quick Effect. Ah, sí es. No es lo mismo. Ese es su turno. El viejo amigo empezó. Está uno. Para los bichos, para los días, cosa. Puta, para el tino es Cuya cama lo mismo. más nerfeado. Sí. Pancra, pero. Hasta es verde. Hasta es verdecito y chino. Pancra no era chino. Creo que sí. Alborcal, perro, esta cosa que nadie Castillo. quiere. Más Time Thief. Acabo de comprar dos cosas. Sí salía. Starlight. Tommy Oliva. Tiene Otra cosa que era de el campo de los ya. ¿Alguien quiere eso? El sí, El Dark World de los Ignition. De los Ignis. ¿Pero quién quiere eso? el chica. Chikaisa estaba armado. ¿Quién chiquito? No, Chikaisa. Sí, el que es chica. Ese que que era está el otro. Más rituales. ¿Qué es esto? La magia es magia Kashi. Ayakashi, el Goblin. Y el magia de los Kashis. Yo también me gusta casi. Más barbacha. Más barbacha. Más contaminación. Dos
pasa, vos te salen las secretas. Lightning Storm. Vamos, No. No, más Karakuri. ¿Quién compra esos caracoles? Yo. No, nadie los compra, ni los comprará. Nadie lo pidió, pero bueno. El último de este lado. Y empezamos mal. Yo no toque algo chido. Karakuri. Otro de esto. No. A chichi. Bueno, por lo menos una secret. Una chichi. Sí, la secret es esa. no está puesto ahí, hay peor. Puta. ¿Cuál es Es la? peor, son cuatro. ¿Cuál? ¿Cuál es esa? La trampa, el sincro y el exil. Puta, me quedo. Y aquí viene lo chido. Ahora Puta. viene el hermano menor. Ah. Si estuviese Chávez, le diría que lo bendiga. Pero no este Chávez. Ay, chucha. Apura, loco, que se hace noche. Jesucristo, ayúdame. A ver, primer sobre. Puta, donde sale una secret ya se recupera. Depende, que sí. Buena. El inicio. ¿Qué le vi? Un mazo. Le sale el Ah, cuatro. el patrón. Sí. No, el Sí. El Light Dragon. ¿Qué busca? Sí. Yo me doy cuando supe y cuando no. Te sale como secreto el Ignister 5. ¡No! Otro Lingudivo. Lingudivo. No, Lingudivo Braulio. Puta. Por lo menos me está saliendo algo interesante. Me sale el campo de una chica. No. El Pegasus Ignister. Y que viene inspirado por Emanuel. Debo decir que Emanuel abre la Se caja. le apareció el Manuel en un sueño y le decía compra, compra. Y el Julio diciendo, sí, ahora hacemos a un Ghost Trick. ¿De qué me sirve? De acá. ¿qué? ¿Cómo es esta magia? Nada. Simon es solo activo, es Striker. Autopancracio de 20 centavos. Ah, sí, ya veo. Solo me vienen pancracios de 20 centavos. Bueno, los dos Karakuri sincros. Pero también me viene el ritual cosa, una cosa, aquí viene otra cosa, otra El cosa, tío Cosa. el tío cosa. Ah, mira, Simón dice te vino lo tiny. Bueno, no compren Ignition, así no Sobre todo en la tienda de Julio. Puta, no, ahí sí vino Ah, aquí sí, ahí sí salió vino un Lightning Storm. Sí, eso. El último. Ah, una Shade. abominación. En la misma caja, un secreto y un Sí. Starlight. Sí. Por parte de Manuel Y vino Zorro tres Chávez. secretas. Sí. Ahí viene el guismo y la trampa. Puta, no La bitch. Vamos. Por eso adoro los errores humanos. No, qué verga. Ah, aquí es el Manuel. Es la ultra bichito. Bueno, para mis proyectos bichitos. Está llamando el Dex, está llamando. Yo creo que sí. Le vendo Ignister, cabrón. Yo tengo Ignite. Yo tengo otro a chichi. Te viene la del sobre, ¿qué más quieres? Venga, por lo menos. No, la del sobre es Lightning y no sé qué madres. Lightning Stormes. Simón. Puta, y me viene la. La trampa. No, puta. ¿Dónde está? Ahí está el jugo. El jugo. Heavy. A ver si brinca. Sí, está el jugo. Qué verga. ¿Qué puede Jugas. ser? ¿Qué ¿Qué puede ser gana? una secreta, O cabrón? sea, ya sé. No, pero solo una, solo una. Ah, puta, no, ya. Puede pasar. Ya tenemos mala cueva. A ver, está bien, está bien, está bien, está mal. Muy bien. Muy bien, la caca. Una secreta. La trampa. Ya. Y bueno, ese ha sido el profile de hoy. ¿no? Profile. Hablas verga. No, Karim. No estuvo tan malo como un profile. Eso duele. Water, Leviathan, Arimista. Me voy a
Nunca Assault. Ya saben, nunca compren cajas donde Julio. Ahí salen cosas malas. Eso es todo. Ah, mira,